Noj qab nyob zoo rau tsoom saib thiab cov mloog cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Hnub no yog vas thib 17 lub 3 hlis 2026, kuv vauv toj siab kuj yuav rov qab los mus tham txog xov xwm ntiaj teb ua tsov rog ntawm Iran thiab teb chaws Amelikas. Hais txog cov tsov rog Israel thiab Amelikas tau mus tua Iran nyob rau zaum no no ces muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv ua kev sib cov nyom thiab muaj ntau tsav ntau yam teeb meem tshwm sim rau ntau lub teb chaws nyob rau ntiaj teb no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj yuav muab tham tau ntau ntau nqe lus rau hauv no tab sis mas ua ntej no ces kuv yuav mus tham txog rau ib sob lus hais tias hnub no kiag xwb es teb chaws Amelikas thiab Israel nkawd ho tua Iran zoo li cas, kev puas tsuaj puas ntsoog neeg ploj neeg tuag ho ntau npaum li cas lawm no ces hnub no kuv yuav muab update rau koj kuv peb sawv daws sib cog mloog thiab yuav piav txog uas Israel cov pej xeem ua thoj nam tawg rog mus rau teb chaws Thaib ntawd puas muaj tseeb los tsis tseeb raws li Thaib muab hais thiab. Tsis tas li ntawd kuv kuj yuav tham txog tias hnub no Amelikas puas qhib tau txoj kev thauj roj ntawm uas lub hiav txwv Hormuz ntawd no na. Tsis tas li ntawd uas Iran ho qhib Hormuz rau sawv daws thauj roj hla los mus tiam sis mas Iran ho yuav kom siv nyiaj yuam xwb tsis pub siv nyiaj dollar thiab. Amelikas thiab Suav tab tom sib tawm tsam txog ntawm cov nyiaj no es ho ua tsov rog sib tawm tsam txog ntawm cov nyiaj yuam thiab nyiaj dollar ntawd ho muaj zoo li cas. Thiab ho tham txog hais tias yog sab Middle East no lawv ho kam muag roj uas siv nyiaj yuam es tsis siv nyiaj dollar lawm ne, Amelikas ho yuav ua li cas thiab ho yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim thiab. Yog hais tias Israel thiab Amelikas no siv nyiaj los ua rog nrog uas Iran no ntau npaum li cas lawm, los yog hais tias Israel thiab Amelikas no siv nyiaj los mus ua tsov ua rog los yog ua tsov ua rog nrog Iran tau npaum no hnub es lawv poob nyiaj lawm ntau npaum li cas no ces tej no kuv yuav muab tham rau koj kuv peb sawv daws mloog ua ke thiab ho yuav tham me ntsis txuam yuaj txog rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyiam nyiam ua teb ua chaw thiab. Yog li ntawd coj caw cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej sawv daws sib cog los mloog kuv tham rau ntawm no thiab na. Hnub no kuv yuav tham rau kuv cov hais txog xov xwm ua tsov ua rog nyob rau ntiaj teb no no ces kuv yuav muab tham rau kuv tshooj YouTube uas vauv toj siab ntiaj teb tsov rog na. Es coj caw cov niam cov txiv cov zoo phooj zoo ywg nej tuaj koom no los nej ho pab nias lub niag tswb subscribe rau kuv thiab nias lub tswb kom tawg kiag lub paj rau kuv yuav tham txog kev tsov kev rog los nej thiaj nrog paub nrog hnov thiab na. Thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj yuav mus tshawb txog qee yam teeb meem nyob rau peb Hmoob cov laus niam laus txiv thaum ub lawv muaj qee yam keeb kwm uas thaum lawv ua tsov ua rog li cas los kuv yuav muab piav rau nej mloog thiab. Tab sis ob hnub no no ces kuv ho tsis tau muaj caij nyoog heev ces kuv ho tsis tau tham na, kuv yuav tham txog uas me ntsis txog thaum kuv pais nrog tus neej tswb kws tau sib tham ces nws kuj tau tham me ntsis qhia txog kev ua neeg thiab kev coj noj coj ua los yog tias kev ua neeg zoo los yog tias kev uas yus yuav dhau los ua ib tug neeg uas no coj zoo los yog dhau ua ib tug neeg khov no ne yus yuav coj li cas thiab yuav tham txog qee yam thaum uas nws kuj muab piav hais tias thaum lawv ua tsov ua rog zoo li cas thiab no ces kuv ho yuav tham rau peb mloog. Tab sis qhov ntawd kuv mam li ho mam mam sau los yog tias rov qab nrhiav cov video thiab cov suab lus uas thaum ub kuv mus xam phaj nws los yog tias tau nrog nws tham ntawd tso na. Es hnub no no ces peb los mloog xov xwm ua ntej tso tsoom phooj ywg sawv daws. Hais txog qhov xov xwm ntawm Iran thiab Israel lawv sib ntaus sib tua no ces kuv tau muab tshawb fawb cov xov xwm ntiaj teb lawv muab tshaj tawm zom zaws tuaj hais tias hnub no kiag xwb no ces Israel lawv pab pawg tub rog los yog tias IDF na yom, tau nrog Amelikas no lawv mus tua teb chaws Iran, tua lawv lub tuam ceeb nroog Tehran, rov qab tua txog ntau yam tseem ceeb nyob rau lawv lub nroog tshwj xeeb yog tua tej niag uas chaw ua tub rog, chaw tub rog los yog khaib thab has no mas, thiab tua tej niag uas chaw tub ceev xwm mus rau tej hoob kas ua nom ua tswv tej ntawd lawv mus tua tej ntawd tag tib si no na. Ces yog li kuj ua rau Iran no lawv lub teb chaws kuj ua ntsoog loj kawg nkaus li thiab. Tsis tas li ntawd Israel no kuj tseem tig rov qab mus tua nyob rau sab Lebanon los yog tias mus tua cov pab pawg neeg uas Hezbollah thiab no los mas, mus tua pab pawg ntawd thiab ces kuj ua rau muaj kev uas ploj kev tuag, muaj kev puas tsuaj ntau kawg nkaus li. Hais txog teb chaws Iran ces los txog rau hnub vas thib 17 lub 3 hlis 2026 no ces kuj ua rau neeg tuag lawm yog 1444 leej, neeg raug mob yog 18551 leej no na. Ho nyob rau Israel no ces nyuam qhuav yog tuag 15 leej xwb, neeg raug mob yog 3300 leej. Ho cov tub rog Amelikas ces yog tuag 13 leej, neeg raug mob yog 150 leej. Dhau li ntawd no ces cov teb chaws nyob ze uas ib puag ncig xws li hais tias cov teb chaws uas UAE los yog tias United Arab Emirates thiab cov Kuwait los mus rau Jordan thiab ntau lub teb chaws nyob rau ntawd xws li Saudi Arabia tej no nrog ua ke ces lawv kuj tuag coob thiab. Tag nrho cov ntawd mas nyuam qhuav ze li 20 leej xwb no na, hais txog neeg raug mob ces lawv kuj tsis tau hais thiab, tab sis mas cov neeg tuag ces ze 20 leej. Ces lawv kuj muab tham li ntawd. Hais txog kev puas tsuaj puas ntsoog ces lawv yeej mus tua Amelikas no, Amelikas thiab Iran no lawv yeej mus tua, sib tua hnyav ces Amelikas tej uas yeej tub rog lawv yeej raug tua dav hlau no tau kub hnyiab thiab puas tsuaj ntau kawg nkaus thiab. Ho Iran tej teb chaws ces tsis paub hais li lauj cov phooj ywg lauj. Ob hnub no ces pom lawv cov video uas lawv thaij tawm hais tias Iran lub teb chaws puas tsuaj puas ntsoog ces puas ntau kawg kiag na cov phooj ywg na. Yeej yog tias tej vaj tse es ntsa wb iab ces ntsoog tag nrho li lawm, yeej tsis zoo yuav li lawm na. Yog hais tias hnub twg yuav rov qab los ua vaj ua tsev mas kuv tseem xav hais tias xyov tej niag tua ntsoog tag li ntawd, xyov lawv yuav ua cas thiab ntshe tsis siv nplaum tua kom nws tawg kom tag kom nws vau kiag thiaj li tau luag mus dawj mus tshawb pov tseg mus kaum pov tseg ces mam li ua dua tsev tshiab los kuj paub tsis tau thiab na. Ces yog li ntawd peb ho los sib cog mloog mus rau nqe thib ob tham los yog kuv kuj tau muab nug los yog tias tshawb fawb nug sawv daws hais tias Israel cov pej xeem uas thoj nam tawg rog mus rau teb chaws Thaib es puas muaj tseeb no na. Raws li qhov kuv ho muab nug li no, kuv ho mus nug li no los kuv ho mus tshawb fawb li no mas vim yog hais tias kuv pom cov uas tub hais xov xwm Thaib uas nrov nrov ntag, lawv tau los hais tias Israel cov neeg muaj plaub xees tawm leej neeg los yog tias 400 txhiab tus neeg Israel uas ua neeg thoj nam tawg rog khiav los rau teb chaws Thaib. Lawv hais li ntawd, ces kuv thiaj pom hais tias qhov no mas xyov puas muaj tseeb, rau qhov hais tias Israel no mas lawv twb nyob rau sab tid twb deb Thaib kawg nkaus li lawm thiab kev ua ntej lawv yuav tuaj txog teb chaws Thaib, lawv tseem yuav hla hiav txwv ntau qhov tuaj thiab ntshe yuav muaj kev phom sij ntau yam thiab ntshe lawv yuav tuaj tsis txog teb chaws Thaib lawm raws li kuv xav. Hla ntau lub teb chaws ces nws yuav siv ntaub ntawv ne. Thiab tsis tas li ntawd los twb muaj Amelikas thiab Israel no nkawd ob lub teb chaws twb yog ob lub teb chaws uas khov nkawd twb thaiv tau pej xeem tsis muaj cov neeg ploj neeg tuag coob, tsis muaj neeg raug mob coob. Yog li ntawd lawv ho yuav ua thoj nam tawg rog ua dab tsi, kuv xav tias lawv tsis khiav na. Ces yog li kuv thiaj muab nug mus ces lawv kuj teb hais tias qhov ntawd yog xov xwm cuav xwb tsis muaj tseeb li ntawd. Lawv hais tias uas tub ceev xwm Thaib los yog Thaib cov uas immigration cov saib xyuas cov neeg txawv teb chaws na, cov tub ceev xwm uas saib xyuas cov neeg uas nkag, cov neeg txawv teb chaws nkag tuaj rau teb chaws Thaib ntawd na, cov ntawd tawm los hais tias lawv teb chaws Thaib tsis muaj ib co neeg thoj nam tawg rog nkag teb chaws Thaib nyob rau lub peb hlis no. Tsis tas li ntawd, qhov tseeb mas lawv ho muab tham tawm hais tias cov neeg thoj nam tawg rog ntawm Israel tuaj mas tsis muaj, tiam sis cov neeg Israel uas lawv yeej tuaj nyob teb chaws Thaib no ua lag ua luam thiab ua thoob thiauj es yeej tuaj nyob ntev los lawm ua ntej ua tsov rog lawm mas yeej muaj txog li 31,892 leej lawm no na. Qhov ntawd yog qhov lawv muab tham li ntawd ces lawv tsis yog tuaj raws kev thoj nam tawg rog, tab sis cov no yeej yog cov tuaj ua lag luam thiab tuaj thoob thiauj ces lawv yeej tuaj ntev lawm, yeej tuaj nyob hauv teb chaws Thaib no los ntev lawm no na, ces lawv thiaj muab tham hais li ntawd tuaj xwb na cov phooj ywg. Ces dhau li no peb ho mus mloog nqe thib peb, kuv ho tham txog qhov hais tias txog rau hnub no ne, Amelikas puas tau qhib tau txoj kev uas ntawm lub hiav txwv Strait of Hormuz ntawd na yom. Amelikas ho puas tau mus qhib tau txoj kev rau sawv daws thauj roj ntawd kom sawv daws ho muaj roj siv no ces cov phooj ywg sawv daws, hais txog siv roj los yog tias tsis muaj roj siv no ces kuv tham rau nej hais tias nyob peb teb chaws Nplog no ces ob hnub no ces nyuaj siab kawg kiag li. Tsis muaj roj li na cov phooj ywg na, tsis muaj roj li, mus sib zov tom pab roj ces ntev kawg kiag. los lawv tseem tsis kam muag lub caij nyoog zoo li no ces koj yuav ib niag thoob loj loj los cia los lawv tsis pub lawv tsis muag rau koj li lawm. Lawv hais tias muag rau koj txaus koj lub taub tsheb ntawd puv ces tau li ntawd xwb. Los yog hais tias tej zaum ces tsheb loj ces tseem rau li os 5 xees los 4 xees los 3 xees tej no xwb hos tsheb cav lawv cov tsheb cav, tsheb cav me ces lawv tsuas rau li os no ib leeg 1 xees tej no xwb na. Ces yog li koj xav yuav kiag ntau ntau los cia los tsis tau, ho koj lub tsheb es theem roj yuav loj npaum twg, yuav rau tau txog lab los lawv tsis kam, lawv tsuas rau li ib leeg no 4 xees 5 xees tej no, kom sawv daws ib leeg ib qho es tau khiav ib leeg ib qho npaj li no xwb ces lawv muab sib faib li no xwb ces nyuaj kawg nkaus rau cov ua hauj lwm mus kev dej na cov phooj ywg na. Tiam sis nyob li kuv tus kheej no ces kuv hais rau nej hais tias kuv kuj ho tsis tshua nyuaj siab thiab rau qhov hais tias kuv yeej ho siv cov nyuag tsheb fais thiab ces peb siv fais fab xwb ces tsis tshua nyuaj siab heev. Ces qhov ntawd yog qhov uas kuv pom hais tias yus tsis tshua mus nrog lawv sib txeeb roj lawm no tau ob hnub no na. Dhau li ntawd no ces kuv thiaj tham qhia nej hais txog qhov hais tias pas tas kuv nug hais tias teb chaws Amelikas no lawv qhib puas tau txoj hau kev uas thauj roj ntawm lub fiav txwv Hormuz ntawd los mus ntawm sab Middle East ntawd tawm los mus rau neeg ntiaj teb no ces qhib tsis tau laib na cov phooj ywg na. Lawv hais tias qhib tsis tau laib vim hais tias tam sim no no ces Iran tseem yog tus tswj khov kho li qub xwb, yeej tsis tau muaj ib co neeg twg yuav kam tsav nkoj hla dhau lub Hormuz ntawd li vim hais tias sawv daws yeej pom raug tua na, cov nkoj uas hla los mus es yuam cai hla los mus ces twb raug tua thiab raug hlawv ntau lub lawm. Ces ob hnub no cov neeg haj yam ntshai tsis kam muaj neeg tsav nkoj hla los mus kiag li lawm thiab. Ces lub caij nyoog no lawv kuj hais tias Amelikas no tab tom thov kev pab los ntawm neeg txawv teb chaws, xws li hais tias thov txog Suav lauj, Kaus Lim Qab Teb lauj, Nyij Pooj lauj, Fab Kis lauj, thiab uas Askiv lauj, mus rau lwm lwm lub teb chaws. Ces yog li no ho yuav los tham txog hais tias ua li ntawd hais txog ntawm Suav ne, Suav ho puas kam mus pab Amelikas no mas tiv thaiv thiab daws txoj hau kev Hormuz ntawd kom tau thauj roj tawm no mas qhov no lawv kuj muab tham thiab raws li cov neeg txawj ntse lawv muab vib qhob mas lawv hais tias ub tiag tiag mas Suav yeej tsis xav kam kom uas Iran no qhib na, rau qhov tias Iran qhib ces Amelikas no lawv yuav tau lag tau luam ces lawv yuav siv nyiaj dollar coj los ua lag ua luam ces ua rau lawv tsis kam siv nyiaj Suav. Thiab tsis tas li ntawd ua rau Amelikas no tsis muaj teeb meem. Ces yog li no Suav yuav siv lub caij nyoog no los mus kom Iran no muab qhov Hormuz ntawd coj los mus yuam sawv daws muag roj yuav nyiaj Suav, es kom Suav cov nyiaj no muaj nqis. Kuv xav hais tias qhov ntawd ces vim yog muaj Suav nyob rau tom qab ua Iran no tus txha nqaj qaum es lo lus hais tias yog hais tias Iran tso lub fiav txwv Hormuz ntawd rau sawv daws thauj roj ces tsum yuav roj muag roj ua nyiaj yuam xwb no ces qhov no yog Suav lub tswv yim kiag lawm na cov phooj ywg na. Luag ntse ntse txaus luag los ces luag ua dab tsi luag yeej ua qab rooj xwb na. Nyob rau ntawm uas Zij Pees los yog tias Nyij Pooj no ces lawv kuj tau uas txhawj xeeb heev. Nyij Pooj thiab Kaus Lim Qab Teb na, ob lub teb chaws no mas lawv hais tias ob lub teb chaws no ces siv roj, cov roj uas thauj ntawm lub fiav txwv Hormuz ntawd tuaj ces yog 80 txog rau 90 percent nkaus. Ces nkawd ob lub teb chaws no ces nkawd siv roj ntawm Hormuz ntawd yog 90 percent nkaus ces yog tias roj nres li no ces ua rau nkawd txom nyem kawg, nkawd tau kev txom nyem kawg li ces nkawd kuj yuav pab thiab. Tiam sis mas hais txog kev pab no ces Nyij Pooj no mas Nyij Pooj ho tsis yuav ncaj qha tuaj mus ua rau rog tua ib lub teb chaws twg vim Nyij Pooj no tseem nyob rau txoj cai uas tsis pub Nyij Pooj no mus ua tsov ua rog rau ntiaj teb no. Tseem nyob rau txoj cai puag thaum 1945 Meskas xuas nuclear no mus tua Nyij Pooj tag ces lawv muaj tsab cai tsis pub txwv kiag Nyij Pooj tsis pub ua tsov ua rog rau ntiaj teb no li lawm no ces niaj hnub no ces Nyij Pooj tsis muaj cai yuav tuaj mus nrog Meskas lawv ua rog nrog Iran na cov phooj ywg na. Nyij Pooj tsuas yog hais tias siv cov tshuab pom los yog tias siv ib yam li cov daus thiam los yog tias satellite ntawd coj mus pab rau uas Meskas thiab Israel no lawv ua rog nrog Iran xwb, lawv tsis muaj cai yuav pab riam phom thiab tsis muaj cai yuav mus tso tub rog mus nrog lawv ua rog nrog Iran na. Ho hais txog rau ntawm UK los yog Askiv no mas, UK no kuj tau pab Amelikas ntau tshaj plaws li os. UK xa kiag cov nkoj ua rog tuaj pab thaiv kiag ntu dej Hormuz ntawd yuav koom tes nrog Amelikas thaiv kom tau cov nkoj thauj roj nyob rau ntawm Hormuz ntawd ntag no na. Ces qhov no yog qhov uas Askiv los yog UK no lawv yeej pab Amelikas kawg nkaus li. Ho hais txog rau ntawm Fab Kis no ces Fab Kis yeej yuav tuaj thiab yuav tuaj nrog daws qhov teeb meem ntawd thiab, tab sis Fab Kis ho tsis yog tuaj yuav tuaj nrog Amelikas ua ib tog es pab Amelikas es tua Iran, Fab Kis tsis tuaj li ntawd. Fab Kis tuaj tham nab ib yam li hais tias nyob rau sab uas Europe no ces lawv yeej muaj lawv ib pab pawg Europe lawm ces lawv tuaj raws lawv pab pawg, ces lawv coj nyiaj coj txiaj tuaj daws qhov teeb meem no thiab tuaj uas pab Iran thiab tuaj nrhiav qhov teeb meem no koom nrog Amelikas no daws teeb meem xwb, ces lawv tsis nrog Amelikas no koom tua Iran no na cov phooj ywg na. Ces qhov ntawd yog qhov uas xov xwm lawv tau muab tham li ntawd. Tab sis cov no tseem yog phem xwb os, cov no lawv tsis tau tuaj tam sim no na. Ces phem tseem yog li ntawd, Amelikas no tau nqua hu rau ntiaj teb no ces cov teb chaws no lawv tau muaj kev pom li no tawm tuaj xwb. Ces yog li no peb ho mus mloog nyob rau nqe thib plaub ntxiv hais tias Iran yuav qhib Hormuz rau ntiaj teb no thauj roj rau sawv daws siv thoob ntiaj teb no li qub los tau, tiam sis mas kom cov neeg muag roj nyob rau hauv Middle East hauv sawv daws yuav tsum muag roj dua siv nyiaj yuam. Tam sim no mas nyiaj yuam hauv teb chaws Amelikas ces lawv twb ua tau ib lub uas koom haum los yog ua tau ib vib thi xa nyiaj yooj yim lawm thiab os. Muab hais los ces lawv qhov xa nyiaj ntawd ces lawv rau lawv ib lub npe tab sis mas lawv lub ntawd yeej yog zoo kawg nkaus lawm na, kuv tseem muab nyeem rau peb mloog tom qab no thiab os cov phooj ywg os. Txawm li cas los xij ib tsoom phooj ywg sawv daws, Suav yeej tsim tau Suav lub oo kas uas los yog qhov chaw xa nyiaj hais tias CIPS no ces nws yeej siv xa nyiaj rau ntiaj teb no txawv tsis ntau yam Amelikas lub SWIFT no na. Ces yog li no peb ho mus sib cog mus mloog nyob rau nqe thib tsib qhov uas kuv tau nug Amelikas tias Amelikas thiab Suav no tab tom sib tawm tsam txog nkawd daim nyiaj puas yog no na. Lawv muaj teb hais tias qee yam kuj muaj thiab qee yam kuj tsis tshua muaj thiab. Ces lub caij nyoog no ces lawv hais tias uas qhov uas Amelikas thiab Suav no tab tom sib ua rog sib tawm tsam txog rau cov nyiaj no ces qhov no yeej muaj tseeb no na, tab tom sib tawm tsam rau qhov no. Trump ces Trump tshaj tawm hais tias lub teb chaws twg yog hais tias yuav roj muag roj ua nyiaj dollar ces Amelikas yuav tsis hais dab tsi, Amelikas yuav uas txhawb nqa thiab pab rau xwb, tiam sis yog lub teb chaws twg muag roj yuav roj ua nyiaj yuam no ces Amelikas yuav rau txim 100 percent rau lub teb chaws ntawd. Tam sim no kiag no ces lawv kuj muaj xov xwm tau tshaj tawm tuaj hais tias Amelikas tab tom siv caij nyoog, lub caij nyoog tam sim no nrog Saudi Arabia no sib tham kom txhob nrog Amelikas, txhob nrog Suav thiab Iran no, kom tsis txhob mus nrog lawv cov teb chaws ntawd siv nyiaj yuam nyob rau lawv cov teb chaws ntawd. Qhov no mas cov phooj ywg sawv daws, uas Amelikas yeej ib txwm txwv os, yog hais tias koj yog neeg Amelikas koj mus siv nyiaj lwm hom nyob rau txawv teb chaws ces Amelikas no yeej tsis zoo siab thiab na, Amelikas yeej chim thiab os. Ces yog lub teb chaws twg ho mus muag roj yuav roj ua nyiaj yuam los yog tias ua nyiaj lus pis ua nyiaj Lav Xias lawm no ces Amelikas no lawv yuav rau txim lag luam rau cov teb chaws ntawd mus kom txog 100 percent na. Ces tam sim no Suav twb tsim tau lub chaw xa nyiaj mus los ib yam li lub SWIFT ntawd na, ces Suav lub hu tias CIPS no. Lub no ces kom lawv ua luam roj tej los kom xa nyiaj hauv lub no yooj yooj yim xwb ces ua rau cov neeg yuav siv nyiaj dollar tsawg zuj zus tuaj thiab, ces ua rau nyiaj dollar no yuav poob nqi zuj zus thiab. Ces Amelikas no yuav tsis txaus siab kiag li rau cov teeb meem no cov phooj ywg sawv daws. Dhau li ntawd peb ho sib cog los mloog rau qhov thib rau los nqe thib rau uas kuv tau nug tias yog sab Middle East sab tid lawv ho sib koom tes nroos kiag los mus siv nyiaj yuam thiab nyiaj uas lus pis ntawm Lav Xias coj los ua cov nyiaj sib hloov pauv lag luam yuav roj muag roj nrog rau sab Middle East thiab sab Asia no los yog tias sab no lawm no, Amelikas no tsis txaus siab es Amelikas ho yog ua li cas tuaj no ces kuv muab nug li ntawd. Ces yog li no lawv thiaj teb hais tias nyob rau tam sim no mas Suav yeej ua tau lub uas CIPS lub xa xa nyiaj sib hloov lag luam nyob rau ntiaj teb no lawm thiab ces lawv kuj hais tias yog nyob rau sab Middle East sab tid lawv ho cia li hloov siab los mus muag roj ua nyiaj yuam tag nrho no ces lawv sib koom siab li ntawd ces Amelikas yuav ua tsis tau li cas kiag na, rau qhov tias lawv ntau lub teb chaws ces Amelikas yuav rau txim los lawv tsis quav ntsej li lawm ces seb puas yog Amelikas mus tua kiag lawv los lawv ho yuav sib koom tes tuaj rov qab thiab lauj no ces Amelikas haj yam tau kev nyuaj siab thiab no thiab os. Ces yog li ntawd Amelikas thiaj pheej nyiam siv cov uas se no yog cov uas tax ntawd na, nws thiaj pheej nyiam siv cov ntawd coj los mus hais tias yuav tsum nce se 50 percent rau 17, 1100 percent ntawm cov khoom lag luam ntawd. Tshwj xeeb nyob rau lub caij nyoog tam sim no no ces sab Middle East sab tid ces kuj muaj xws li hais tias Saudi Arabia lauj, Kuwait lauj, mus rau UAE lauj, Jordan lauj, ntau ntau lub teb chaws uas Amelikas mus teeb tham nthab los yog tias mus ua cov yeej tub rog loj nyob rau hauv lawv cov teb chaws ces qhov ntawd thiaj yog ib qho uas lawv tsis pom zoo kom Amelikas no niaj hnub tuaj mus tua Iran es kom raug Iran no hlawv tag nrho lawv cov ntawd nrog tib si no na. Ces qhov no yog qhov uas lawv muab tham li ntawd na cov phooj ywg na. Ces peb ho los mus tham ib nqe txog me ntsis rau qhov uas kuv nug hais tias Israel thiab Amelikas no siv nyiaj ntau npaum li cas los ua rog nrog Iran lawm los yog ua rog nrog Iran tau npaum no hli no, npaum no hnub no lawv ho siv nyiaj ntau npaum li cas lawm no ces qhov no kuv thiaj yuav muab coj los update rau koj kuv peb sawv daws mloog thiab. Mas hais txog kev puas tsuaj thiab kev poob nyiaj poob txiaj thiab kev siv nyiaj los mus ua tsov ua rog nrog Iran, Israel ces siv tag yog 80 mus txog rau 100 billion dollar na cov phooj ywg na. Hais txog hais tias 80 twb mus rau 100 twb no los mas. Ces yog li no, qhov no kim kawg nkaus, lawv siv tag nyiaj ntau kawg nkaus li lawm na. Hais txog lawv cov muaj nyiaj thiab nyob rau Israel no lawv muaj nyiaj thiab ces lawv ho siv Amelikas cov cuab yeej uas kim kim los mus ua rog nrog Iran xwb thiab ces ua rau lawv poob nyiaj mus lawm ntau heev thiab. Dhau li ntawd Amelikas ne, Amelikas ho siv nyiaj tag yog 35 mus rau 50 billion thiab no na, yeej tsis yog tsawg thiab, yeej ntau kawg lawm na. Tiam sis qhov no mas Amelikas no tsuas yog poob nyiaj xwb, Amelikas no twb tau muag riam phom rau Israel lawm ces twb tau kam lais rov qab thiab. Cov uas yuav muaj kev puas tsuaj ntau yam tshaj plaws mas yog Israel na, Israel no los muaj kev puas tsuaj ntau heev thiab, Lebanon los muaj kev puas tsuaj ntau heev thiab, Iran los muaj kev puas tsuaj puas ntsoog los ntawm kev tsov rog thiab cov teb chaws nyob ze rau ntawm uas no lawv kev ua tsov rog ntawd ces cov teb chaws me nyob ze rau ntawd ces muaj teeb meem yuav luag txhua los yog thiab na. Ces qhov no thiaj muab tham rau sawv daws hais tias hais txog kev ua tsov ua rog no ces Amelikas nyuam qhuav poob txog li 35 mus rau 50 billion xwb. Ho nyob rau Iran no hais tias Iran txom nyem tab sis Iran no siv tag 15 mus rau 25 billion lawm thiab hais txog kev tsov rog zaum no. Rau qhov tias Iran no yog tus nyob tos xwb ces lawv tuaj tua ces tej zaum lawv kuj siv cov cuab yeej uas kim dua thiab. Tsis tas li ntawd los Amelikas cov cuab yeej ua tsov rog no kim tiag tiag li cov phooj ywg lauj. Ces yog li no kuv thiaj pom hais tias muaj ntau tsav ntau yam nyob rau kev cov nyom ntawm kev ua tsov rog ntawm Iran thiab teb chaws Amelikas thiab Israel lawv no tsoom phooj ywg na. Es hnub no ces kuv tsuas muab tham ob peb nyuag lo li no rau peb tsoom saib cov mloog sawv daws tau paub thiab hnov ua ke xwb. Hnub tshiab kuv mam li ho rov qab tham dua zaj tshiab thiab tham kom lom zem rau koj kuv peb sawv daws sib cog mloog thiab hloov tswv yim ua ke thiab. Es yog li no, hmo no ces kuv muab caij nyoog los ntsib li no xwb, peb sib ntsib dua.